Hello, is mise Lewis Hughes agus tha mi nam Doctor Òg, no Junior Doctor, ag obair ann an Glaschu. Tha mi an seo nam aonar. Tha mise glè fortanach ge-tà gun urrainn dhomh faighinn a-mach às an taigh agam agus a' dol gu m' obair is a' bruidhinn ri na càirdean agam aig an obair. Tha mi ag iarraidh a bhith ag obair ann an A&E, ach tha mi a' dol a bhith a' tòiseachadh obair ùr ann an hospice. Ged a tha sinn glè trang ann an A&E agus ICU le coronavirus, feumaidh sinn a bhith coimhead às dèidh daoine anns na dòighean a tha sinn mar as àbhaist. So, chan fhaod sinn a' cur stad air sin idir, so tha mi a' coimhead air adhart ri sin. Is dòcha gu bheil sibh air a bhith a' faicinn air na naidheachdan nach eil gu leòr PPE airson doctors agus nurses a bhith a' coimhead às dèidh daoine aig a tha an coronavirus. Fhuair mise am masg agam air a chur orm nuair a bha mi ann an Steòrnabhagh ag obair, agus tha e glè theann agus tha e caran goirt, ach feumaidh e a bhith airson a' cumail a-mach am virus a chionn 's gu bheil e cho beag. So, tha sinn ag iarraidh gum faigh an riaghaltas gu leòr dhe sin gus am faod sinn dìreach a bhith a' coimhead às dèidh daoine.